Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aryamq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-eu nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Taq coeq laeq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv deuq-aq, Jarlif lafkhoer hawngae, jan-eu jeq ghawqmyani jav-eu mae. Jan-eu ghaq baq-eu tiqjeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, arcuiv taef-aer jan-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, jan-eu jeq shir-euq. Oeq jeq tiqjeq-aq, jan-eu jeq yawduq yawcir maqbaw-eu. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yawkhav khav-aer jan-eu. Kof jeq tiqjeq-aq, tiqbyan ni jan-eu. Siq jeq tiqjeq-aq, zifdan ni jan-eu. Yaef jeq tiqjeq-aq, miqdzaq-anr lawqhaw-eu. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, jan-eu paw smrmuiq muiq-eu. 10 jeq tiqjeq-aq, nuima lafkhoer nae jan-eu. 11 jeq tiqjeq-aq, shawrjaev ni jan-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu jeq-anr taf-eu nymq-mr yagaq dzeur yaf-eu heu 11 jeq Jarlif lafkhoer byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, aqdui ghovshaw nyani Jarlif tiqdeuv sar-ir tiqdeuv-anr hawkhaw-aer dzawgeuf ma. Maqkuv yawhuiq 4 yawnyir 40-anr hawsher, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf aqjeq mirnae teunav nav-aer guv-eu nya? Jan-eu nuima maqanr te lor laer narhaq-eu mae. Jan-eu nuima maqanr-eu tsawrhaq guv-eu jeq myaq dzaeq mae. Zaqlanr deuq jan-eu nuima maqanr-eu mirnae, jaqlaer khawr-eu irluv dzae gar yamawr ngae, ngamaf yashir jir-eu nga laer noeq-awr guvsaef taq-euq mae. Yeqsur ngamaf naeq-aer jawr mae. Aqjeq keuvle khawf guvkhar maqya-a. Yeqsur yawqjeq navluf janrnya mae laer aqyawfmaf maqnoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, nuijan maqanr-eu mirnae mae. Nyiq jeq tiqjeq, jan-eu jeq arcuiv taef-aer jan-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 8 yawnyir 26, yawhuiq 8 yawnyir 26-anr hawsher, Yeqsur aer-eu, Jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-or, aqjeq mirnae teunav nav-aer guv te laer aer-awr, aqyawf turlar-awr jaqlaer khawr-eu irkhawr-anr daeq ngae, ciqcurni naqler jir-euq mae. Jaqlaer baw-awr irluv dzaeluf ngae, Yeqsur lawq-eu dawqdan paw yufkhav taq-euq gar zaqlanr deuq lavnoeq ir-euq mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv khawf, jan-eu nuima maqyif-aer povpov lavlav-aer ghae-eu mirnae, jaqlaer bawlar gar aqyawf yamawr ngae, guv-eu nuima anrlar-awr, ircuf-anr gaqnuiq irluf ngae, Sanqpaq-or, ngaq-anr kakhof naeqlaf-awq laer aqyawf gur-eu mae. Yeqsur tiqpov taef-aer aqlaf cawqja-awr aqyawf-anr nyaeftaeq-awr, jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq-or, aqjeq mirnae povpov lavlav-aer noeq te laer aernaeq-eu mae. Heu-aq, jan-eu jeq arcuiv taef-aer anr-eu mirnae mae. Teumirnae, jan-eu ghaq baq-eu deuq-anr ya hageuf mae. Aerkhawf, aqyawfmaf nae noeqtaq-eu deuq-anr caw pyaer maqya pyaer-a. Smr jeq tiqjeq, jan-eu jeq shir-euq jeq mae. Jan-eu jeq aqjeq-a. Jan-eu jeq-aq, mr-eu shar-eu jeq-anr taf mae. Jan-eu jeq-aq, yawqha jan-eu jeq lafkhoer yamr yashar caw mae. Maqmr maqshar caw gar jan-eu taef-aer jan nae-aq, nawq nae jan-euq khoerjeq maqya nya-a. Yawshir mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, 10 naq gaq ngae-aq, 1 myav mawr gar maqdur. 10 myav mawr ngae-aq, 1 laf toeq gar maqdur-a laer jav mae. Teumirnae, ngar tiqjeqpaq geufmawf nar, ngar geufmawf-eu khoerjeq ngar yanya ni laejae-awr gar yamr mae. Laejae-awr maqmr gar jan-eu taef-aer jan nae-aq, yawqha geufmawf-eu jeq maqya nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq yawduq yawcir maqbaw-eu. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawnyir 12, yawhuiq 15 yawnyir 12 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf Kali shir-euq bi ghofdaef lar-euq garkawv maeqluf ma. Aerkhawf, nawmaf shir-euq tsawrhaq-anr maqbi ghofdaef lar nya laer aq jov-aer aernya te. Nawmaf aer-eu lof-aer ngeur nar, Kali-anr bi ghofdaef lar-euq mae laer aer-eu khoer maqngeur-a. Kali-anr bi ghofdaef lar-euq mae laer aer-eu khoer maqngeur nar, ngamaf dawqmaeq maeq-eu gardanr maqtsoeq-aer, nawmaf jan-eu khawf gardanr maqtsoeq-a laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq, aqdir kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae, Kali-anr jan-eu deuq shir-euq deuq khawf, tiqnan keuvlar ngae ya ghofdaef lar-awr, mq khoertav Kali naeq-aer mqmaq maqbyav yazir maqshirni yajawr ler mae. Teumirnae, jan-eu jeq yawduq yawcir baw mae. Teumirnae ngaq jeq tiqjeq yawkhav-aer jan-eu, Lormav yaer 100 ghaq khoertav uvlanr-eu aqyuif tiq ghaq-euq zaqkhav tiq ghaq narluf-eu gar bi lavtaq ni, Yeqsur jawrgar bi aer gaq ir-eu mae. Aerkhawf, nawr maqoe khawf, dawq tiqdawq taef-aer aernaeq khawf, aqyawf taqler taef-a laer aqyawf jan-eu mae. Khoerlof-aer aer gar Yeqsur yagaq ngae, zanqler-awr, aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq armaf jawr paw ciqpyawr-awr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq lafkhoer, heunav nav-aer jan-eu tsawrhaq-anr maqmawr haw-aq laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur zaqkhav khoerghaq nar gar maqir-aq. Nawq nae kharjan-euq jeq keuvle luf-ur laer aernaeq-awr bi ghof ir ngae, zaqkhav khoerghaq taqler-awr jawrgar yamawr-euq mae. Kof jeq tiqjeq tiqbyan ni jan-eu, Ghaqkhaer yawhuiq 11 yawnyir 24, yawhuiq 11 yawnyir 24-anr hawsher, jan-eu nuima maqanr-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu nga. Baqnaqbar-aq, muiq-eu jan-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni anr-awr, jan-eu jeq khawf tiqbyan ni anr-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani Sanqpaq Yeqsur jawr paw anrlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heujeq-aq, jan-eu lafkhoer mr-awr shar-awr arsiq siqle-eu jeq pyeuf mae. Siqjeq tiqjeq zifdan ni jan-eu, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq ghawrmawr nawmaf naeq-aer maqjawr khawf, ngaq-euq nuima nawmaf naeq-aer jawrluf-awr, nawmaf Kali-anr jan-eu jeq lafkhoer tiqkawv lof-aer zifdan ni jawrluf gar yamawr-eu mirnae, laqkhaq caer duidui nya laer aer-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, heu-aq, jan-eu jeq-anr lawqhaw-eu jeq pyeuf mae. Lawqhaw-eu khoer-aq, nawmaf-euq jan-eu jeq marjawv ni ghae-eu garkawv bisiq duq lar-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lavpiq lavbyov nya-eu jeq pyeuf-eu shuir-anr khawf, aqdui miqdzaq naeq-aer ya lawqhaw-eu-aq, shuir navmaqtser poeqdui lawqdui dui-eu aqdui-euq jan-eu jeq-anr khawf yabi lawqhaw taef-a. Lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, yatanq puq ngae, daq coer ov coer-awr ghaqler-eu tsawrhaq Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, Miqyaer jaceuq naeqlaf-awr, yawshaef khanqsaer biya-eu uqtaf, ciqhuiq ciqmanr naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, jan yif-eu lafkhoer zifdan ni daef-awr ghaqler-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, Miqyaer jaceuq naeq-awr yawshaef khanqsaer bif-eu mae. Caevcae cae-eu tsawrhaq lafkhoer ghaqler-eu ghaq arnavni poeq-eu tsawrhaq nga. Aqcawq jaceuq naeq-awr shuir uqkhov-anr dur-eu aryaer uqkhov bifnaeq-eu mae. Caevcae cae-eu tsawrhaq deuq-aq, arnavni laejae laejae-aer or or-aer mrjaw-awr caev-awr nae naqba tif caev ghaq nya-eu nga. Maqcaev minav-aer nae khawf, yawqha-euq nymr-anr jawr ngae, yawkhav-aer yajanr jaw-eu mae. Teu-aq, yawawq maqngeur-a. Teugar dur mae. Kakhof-eu jeq yani jan-eu lafkhoer laejae-awr, yamr yashar-eu lafkhoer khaeq-eu khav-eu jeq yadaq lawrhawr khawf, lawqhaw-eu jeq ghawqmyani-anr yatanq puq yadaq-eu mae. Teumirnae, ghaqler-eu tsawrhaq Miqyaer-euq jeqbir ya lafsawq ya mae. Ghoeq jeq tiqjeq, jan-eu paw smrmuiq muiq-eu jeq mae. Yaqkov yawhuiq 2 yawnyir 5, yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Ngar gaq-eu aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ngar aer gar narhaq sher. Jan-eu jeq lafkhoer smrmuiq muiq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr bif-eu gharduq, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr bi urler-eu laer, mirtsaq heu khoertav daefluf-eu shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nae tserdov taq-euq mae laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui mirtsaq khoertav tiqkhaeq jawr ngae, shaq-eu yanq-eu jeq-anr maqaer, maef-eu shuf-eu jeq-anr maqaer, yadaq khawf zifdan ni jan yif-eu tsawrhaq smrmuiq zaq tiq ghaq-anr dur mae. Jan-eu yif-eu baqdanae, mq khoertav mirkhanq lafkhoer nuisar of-eu lafkhoer yajawr ler-euq mae. Tserjeq tiqjeq, nuima lafkhoer nae jan-eu jeq mae. Jan-eu jeq-anr lawqhaw-eu jeq javlar nya mae. Aerkhawf, lawqhaw-eu khoer-aq, aqdui jan-eu jeq marjawv ni ghae-eu garkawv bisiq duq lar-eu gharduq mae. Lavpiq lavbyov nya-eu jeq pyeuf-eu shuir-anr khawf miqdzaq nae ya lawqhaw-eu-aq, Smr navmaqtser poeqdui lawqdui dui-eu aqdui-euq jan-eu jeq-anr khawf yabi lawqhaw taef-a. Khoermirnae, Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, Miqyaer nawmaf-anr jaceuq naeqlaf-awr, yawshaef khanqsaer biya-eu uqtaf, ciqhuiq ciqmanr naeqlaf taef-a. Tser tiqjeq tiqjeq shawrjaev ni ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, yawqha-euq muiqdui shawr duidui-eu jan-eu jeq huiqlar manrlar nyani laejae-awq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq lafkhoer guiqlanq shar-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali ghawqshaq gaqnaeq laf-eu lafkhoer, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bifnaeq laf-eu gar aqdui lofluf-eu lof-aer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer yawmuiq-aer jawr-awq. Lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae or-awr, murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, nuima maqcawv ni jan-eu jeq-anr zifdan ni cuvtaeq iftaq-awr, or or-aer kakhof-eu ghaq-anr loftawq. Jan-eu nuima if-eu tsawrhaq deuq-aq, jan-eu yawmuiq paq-aer maqif lar-eu tsawrhaq deuq-anr ghawqshaq gaq-awr, tiqpav na deuq-anr-aq, miqdzaq lafkhoer nae gheudov naeq-awr kakhof naeq-awq. Guv-eu gav-eu nuima anr-eu deuq-anr khawf ghawqshaq gaqnaeq-awq. Aerkhawf, shiqshaq jir-euq nuikhanr mr-eu jeq lavlaef taq-euq tsawrhaq deuq-euq maeqtsoeq-anr nuidav dav-awq laer aer-eu mae. Nymq-mr kakhof-eu jeq garkawv paraer ma. Arhu hawr-eu iqnan aqkar mqmaq maqbyav yarzir aqdui-anr aqjeq-anr nae kakhof naeqlaf-eu nga. Tiqjeq-aq, iqbax-anr nae kakhof naeqlaf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, shir-eu jeq lafkhoer-anr nae kakhof naeqlaf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, siqbuir lanma-anr buq-ir ni kakhof naeqlaf-eu mae. Kakhof-eu jeq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq yawf ngaef-aer biflef-awr, tsawrhaqzaq-anr bibuq bi law-ir-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali baqdanae dawqtawvluf Miqyaer-anr tsaqler canrler ni jan-eu mae. Teumirnae, Kali-aq, aqdui gharduq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr daq-awr, zanrdawq khofdawq nae aqdui khoertav bi keuvle-euq yaqkhaer yaq-eu jeq lafkhoer nae aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yeurlif khoertav khartaf saef-eu tsawrhaq, Miqyaer nae yaqkhaer yaq naeq-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Arhuba aqpoeq aqbawr deuq-euq zir-anr nae daefka lef-eu tsawrhaq deuq poeqshawr lawq maqbaw-eu yawdaef daef-eu jeq lafkhoer, aqyawf aqdui-anr bibuq bi law-ir-eu gharduq arpoeq bif-eu aqgeu jeq bif-eu ta. Pyurshuir saer-a laq maqngeur-a. Aqyawf-euq siq nae aqdui-anr kakhof-eu mae. Aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeqlaf-awr, aqyawf kamq shir ngae yoerle-euq aqyawf-euq siq nae aqdui-anr yeurkhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf aqdui-anr maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer kakhof-awr, aqyawf-anr taef-aer taf-eu muiq-eu shawr-eu tsawrhaq hawr-eu yawmuiq jeq mrmawf-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq, aqdui-anr aqyawf-euq ghawrmawr bifnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr aqyawf-euq siq nae yeurkhof kakhof naeqlaf-eu mirnae, teumirnae aqdui noeqtmq duq javlar-euq mae. Noeqtmq-eu jeq baqdanae kakhof-eu jeq yanya-eu mae. Aerkhawf, noeqtmq-eu jeq-anr maqya-euq mirnae, yangae keuvni nuima ghawqmanrni taq-awr noeqtmq-eu jeq yani yadawq mae. Teubaqda nae aqdui ghaq baq-eu mirnae, Yawsanr Miqyaer cawba le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mqtav mirkhanq-eu zaqdeuq pyeuf-awr, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali mq khoertav nae yaf Kali gar nuima keuv-awr dawqtawq luf-eu tsawrhaq deuq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr aqyawf aqyawf-euq siq nae mrshawr lavshawr naeqlaf-eu mae. Aqyawf yawmuiq yawshawr jawrduq-anr urler ngae, jeqzaq-euq siq yur-awr urler-eu maqngeur-a. Aqyawf aqyawf-euq siq yur-awr urler-euq mirnae, aqdui mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq yani aqyawf janr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf aqdui-anr aqjeq-anr nae kakhof naeqlaf ta. Iqbax lafkhoer nae kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr iqbax lafkhoer nae kakhof naeq-eu mae. Teugar durni, iqnan aqdui-anr khawf aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf kakhof-eu mae. maqmuiq maqjaq-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer, aqyawf aqdui-anr kakhof-awr, aqyawf-anr taef-aer taf-eu muiq-eu shawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-awr, yawmuiq yawjaq mrmawf-eu nuima anr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq, aqyawf-euq ghawrmawr aqdui-anr bifnaeq laf-eu mae. Aqyawf aqdui-anr maef ngae suf ngae bidaef dzeur-awr, guirdeuv ngae aqyawf aqdui-anr hawpir-eu mae. Aerkhawf, aqyawf nuima tsaq nuikhanr shirni maqmr maqdaef-eu tsawrhaq-anr aqyawf maqkakhof naeq-a. Hawrseq yawhuiq 13 yawnyir 14, Hawrseq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 14-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Shir-eu mirkhanq lafkhoer ngar aqyawfmaf-anr maqkakhof. Shir-eu baoq uqmov shaqgar maqkakhof. Shir-eu jeq-or, nawq-euq safshir nae aqyawfmaf khoertav bi keuvle-awq. Shir-eu mirkhanq-euq yawcawv jeq aqyawfmaf-anr tanqdav naeq-awq. Tsawrhaq heudeuq-euq khoertav ngar ghawqshaq gaq-eu maqpar anr ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, Miqyaer yarkhaq dar gar nae maqbuq-ir nya-a. Aqdir aqmar yadaq mae. Mqmaq maqbyav yazir saflar daef-eu jeq maqya nya-aer, shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma-anr yapuf-ir-awr, shaqdui-euq maqbaw, shaqjir-euq maqbaw ni yashaq saef mae de. Teumirnae yawqghaq yawqnavluf noeqpov noeqpar Sanqpaq Yeqsur-anr janlar yawq. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf Miqyaer, mqcar bi dovlar mae. Saertaq siq oe deuq bidaef bi gor lar-awr, aqsiq bi dovlar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqjav-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawfdov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya, larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf Miqyaer, mqcar bi dovlar mae. Saertaq siq oe deuq bidaef bi gor lar-awr, aqsiq bi dovlar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqjav-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawfdov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya, larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer aqjav-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu nuisar za-eu jeq, mrdzaq khawfdawr nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpoeq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni siqhuiq mawf-ir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aryaq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-eu nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqpaw paw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-eu nuinoeq nawq-eu nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqpaw paw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqmyanluf keuvni naqpaw paw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor.